Dat hunn ech och. Hab ich auch alles. Automatik annehmen. Automatik. Nee, dat géing ech net maachen. Obwohl dach Wiederbelebung dach, dat kanns du automatesch maachen. Äh, da kannst awer och irgendwie astellen. Äh, exclude Combat Resurrection, keng Ahnung. Ja. Hoppala. Wie wunnt dann zu Esch? Niki, Gina. Ah. Dann huet ëmmer zu Bartreng oder Mamer gewunnt. Nee, Tina, et huet viru Joeren mol zu Beetebuerg gewunnt. An dunn huet Ah, dat war eng Frëndin vun deem, wou ech de Cours siche war, richteg? Ja, ja. Ah, dat war dat war dat mat den Naturalien. Ja. Ja, de Kuch war trotzdem fir näischt. Ech hunn deen och net an Naturalie bezuelt. War net fir näischt. Krute méi bëlleg. Brauchs dech awer net ze schummen, wann s de eppes an Naturalie bezils. Jo, mä da ginn ech dat och zou. Dat ass jo och schéin. Jo. Mee et war awer an deem Fall leider net esou. Ah, ech weess et awer net. Ech si skeptesch. Sou, verkaufen. Dat hu mer nach hei. Dann verkafe mer e bëssen. Oh! Oh! De, de Kurs, de Cours op Netherstoff ass, ass, ass ëm 2 Gold geklommen. Ech kréie lo 6 Gold 97 dofir. Froststoff geet och gutt ab. Wéi? Froststoff? Mhm. De Froststoff kréien ech jo hei keen. Ech mengen ech hat fir Stack Froststoff 15 Gold oder sou kritt. Wat kréien ech da fir Nether-Weberseide? Ja! 21 Gold fir 5 Stéck. Nee, Moment. Was war das denn? Hey! So, wat hunn ech da nach, wat ee gutt ka verkafen? Äh, wat? Jarel Muschelfleisch. Muschelfleisch? Hei ass nach bëssen Netherstoff, do geet eng Kéier ewech vun iwwerluecht. An da war dat. Van China. So, muss ich mal e bësse méi lues hei. Ja, da muss ich mir ja elo eng anstänneg Box unleeën. So. Du muss der ëmmer eng anstänneg Box undinn. Ech war am Pyjama. So schrecklech. Pyjamasbox. Wat? Pyjama? No der Dusch? Ech däerf dach. Nee, wann s du a mäi Stream kënns, hues du gefällegst gutt ugedoen ze sinn. Hm, kann awer och. Hä? Ich kapier das jetzt nicht. Was ist das do dann? Übrigens Blut. Schon nach Blut, ja? Bedeckt euch. Okay. Und nun? Bedeckt euch. Das ist plakeg. Nee, ich muss, ich muss bisschen an sengem Blut suhlen. Ich hab 469 Gold, dat ass okay, dat kann ee maachen. Ah, ich mein, ich muss nur schon op der Siche goen. Dat heescht feelen nach gutt 500 Gold fir dat ech Kaltwetterflug verléieren. Wahnsinn, 1000 Gold. 1000 Gold, jo. Ech hu lo bal 1400. Am Level 77 brauchs de, ne? Oder ass dat net elo Achso, jo, erofgesat? okay, ja, okay, okay. Dat wousst ech lo net. Mee ech hunn awer och scho gesinn a méi niddregem Level awer hei scho fléien. Dowéinter wollt ech mech elo gläich zu enger Expeditioun hileede loossen, an zwar Richtung Dalaram. An da mol kucken, mal kucken was se so sagen. Kann natierlech sinn, dass dat och schonn en Twink ass, ne, déi ech do fléie gesinn hunn. Dat kann natierlech och sinn. Mee déi misst jo awer dann och 77 Jo, dat hat ech och geduet. Hoppla. Dat hat ech och geduet. Mee jo. So, zurück zum Spiel. Nee, äh, Spiel beenden. So, lo kann ech. Mäi Kapp regt mech mensch haut nach op. Äh, ech bleiwe mol hei hei am, am Allgemeng. Ech sinn äh, ech mute mech. Ech sinn villäit an enger hallwer Stonn erëm do. Vläit awer och méi spéit. Mir gesinn ons. Vläit och éischter. Éischter schwiereg. Also wann s de méi laang bleifs, dann hätt ech awer gären, dass du eppes an Naturalie leeft, well soss ass dat jo awer. Jo ok, natierlech. Mam Kand. Am beschten wann d'Kand nach doheem ass. Gutt, dat kanns du jo aspären. Ok. Sou, Ass net wéi wann ech keng Ideen hätt. Ja jo, ech gesinn. Ja, ech géif mer Gedanke maachen. Sou, bis, bis gläich. Tschüss. Tschüss. Jo, dann, äh, dann, da kucken ech awer elo hei nach iergendeppes op Dings, op Dingsi, op Youtube. Awer dann Iers de streams oder wéi? Ech sinn, ech sinn um Streamen. Hm? Ech sinn um Streamen. Ah, bass schon. Jo. Awer ech ka jo hei eppes kucken an den Toun dobäi aus hunn. Hahaha. Deen hei ass e Fuchs. Siri, mat dir huet kee geschwat. Halt die Schnauze. Ech mengen dat hei gëtt grad zu enger Migrän. Dann ass PC awer net dat richtegt fir dech. Nee. Hei Angst vor Spritzen. Déi Reportage maan ech lo. Oh what the fuck, dee scheiß Junkware. Ach come on, ass dat dein Eescht? Ech hat awer elo gutt um Canapé gepennt sou. Also, okay, lo geet et. Bah. Wéi Needle Spiking. Dat heescht, gëss einfach sou gepickt an da kriss de iergendeppes. Esou schrecklech. Dat ass jo gruzeleg. Dululututututut. Gi mer awer hei platt gemaach. Ass dat esou? Jo. Was mit Tina? Geet. Bëssen. Wéi et geet, Tina? Tina? Oh. Schon de ganzen Dag hei do. Do, de ganzen Dag, iwwert dem Aen. Bon. Ech begi mech elo Richtung Dalaran. On. Hm. Richtung Dalaran, Dalaran. Oh merde alors! So, mol kucken. Oh, fick seng Mamm! Tina? Ja. Dat ass net ok. Ah, dat giff en awer och net änneren. Oh, Merde. Ah ja, klar. Oh nee, du ginn schon schon iwwer uge. Lass mich in Ruhe. Ich reite hier nur durch. Ich bin nur auf der Durchreise. Nein. Nein. Lauf, Junge, lauf. Geet et net, Tina? Net sou richteg, ne. Oh, fick seng Mamm. Hei war awer elo ee Léiw am Chat. Jo. Do huet ee geschriwwen, fir d'éischt, dass e méi Heal bräicht, awer weess de, léif, also mat sou engem Smiley, esou à la hm. An dunn zum Schluss huet den, huet d'A, an huet d'Anna esou geschriwwen, Homie? Fragezeichen. An huet hie dunn esou, esou geschriwwen, Anna, du bass eng ganz léif Persoun, mee 5 K Healing? Ja, dat war léif. Net toxesch, näischt, einfach nëmme fun, ganz fäin. Elo nach eng Kéier kucke wou een hei nach méi wat do an Dall eran gaang. Gouf iergendwéi eng Aart a Weis fir sech erop ze teleportéieren. Ech weess net méi wéi dat war. Gina, wann schlift. Dat muss doch net. Tut dat Nout? Tut dat Nout, dat dat Moped sou en Krach macht? Toilettewacht. Ah. Da sinn, dass dat hei war. Yes. Da is et auch. Vor der Tür. So. Wie kënnt een dann an Dalaran? Ech hunn awer elo Kann ech schon. der net soen. Ech hunn awer elo scho Quests do uewen, déi ech kéint unhuelen. Dat muss doch goen. Weiß es nicht. Ich kann dir nicht helfen. Komm, ech kucken e Video. How to get in Dalaran, I don't know, I, I can't, I can't, I can't remember. Okay, ja. Ja, okay. Genau. Ah. Magic Kingdom of Dalaran. Okay, dat heescht, dat ass eng Quest. Ja, das ist ja doof. Das ist ja richtig doof. Oh nee, lo hunn ech e Keks giess. Tina. Oh, ech hunn e Keks giess. Ich will doch keinen Keks. Ja, das ist da wahrscheinlich bei him. An hien huet verhindert das Abkommen. Okay, dat heescht, ech muss hei fir d'éischt mol déi Quest hei weidermachen. Verhindert. Wat ass da verhindert das? Äh? Kann ech eng Quest ofginn? Okay. Verbinden Beste Schuppen von Ah do, da muss ich hin. Okay. Machen wir das doch. Da gehen wir da doch hin. Das ist doch kein Problem, du. Okay, dann muss man do Quest machen. Tina, net so schnaufen. Ja? Ja. Ui. Gott. Oh, Hypnol. Ja. Oh ja, wat soll ech denn do maachen? Oh. Ech hunn awer dee Modi, deen neie Modi do mam Roboter, ech hunn deen zimmlech gär. Bass och e Modi. En ass mega simpel, awer ech hunn e mega gär. Mol. Mhm. Isch ekelhaft. Wat? Ech faschte souvill ech wëll. Oh, ja, Winston. Jo. War doch schon mal gut. Können wir wieder zurück. Okay. Boah, dat nerve grad. Du, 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 du. Oh. Déi sinn op eemol net friedlech. Deenen anere kann ech hei friedlech schwätzen an déi do gräife mech un. Was ist dat dann? Ech mach doch nix. Oh, mee der kënnt dach ären Healer net eleng loossen. Also, wat soll een dann do lo nach soen? De Ventilator rabbelt esou. So. Bitte. Projektionen und Pläne. Projektionen. Muss ich erëm dohinner zeréck. Dat nervt. Ech hat einfach grad 800 zu 60 zu 840. Oh, mir gewonnen. Wéi domm. Wéi domm. Oh, okay. Mhm. Schaut wuel Level 72 packen. Oh merde, ech si sou domm. Sou, ech gi jetzt kuerz aufs Klo, well ech muss hei 5 Minutte waarden. Oh merde, elo hunn ech d'Stecker gezunn. Rein mit dir. Was meinen Sie? Mhm. Meinen Sie nicht? Ich glaube, ich mache 25 Prozent und dann ist das okay. Dann ist das okay für mich. Das ist auch sehr angenehm. Das ist eher sehr angenehm zum Gucken, zum Schauen und Machen und Tun. Kinder, bitte regen Sie sich nicht auf. Es ist alles gut. Es kann nur noch besser werden. Dajee lo. Auf geht's. Ech wëll op Dalaran. Komm. Thomas ass dem Discord aus. De Papp wäert en de Computer ausgemaach hunn. Oh, dat ka sinn. Dat wier jo lusteg. Giff mech net wonneren op alle Fall. Sou nom Motto, Lo huet dee schonn erëm de Computer ugelooss. Oh Mann! Es besteht kein Zweifel, dass Ihr Hauptmann der Truppe so etwas wie eine Steuerung für das Gerät bei sich trägt. Beschafft euch diese Steuerung und wendet. Okay. So. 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 Hä? Oh féck dach seng Mamm. Sou. Über den Waldländern. Ah, do ass über den Waldländer. Ach. Ech stinn direkt hannert dem Sigma a gi vun engem Genji gekillt. Hallo! Hallo. Du muss awer net esou haart an de Mikro schwätzen. Pardon. Nee, hal dach op domat! Du iwwersteiers mega. Dass du do deen, déi, deen, déi, wéi soll ech soen, dee schmuele Grad, dee schmuele Grad net hikritt. Mee du, du schwätz nach ëmmer ze haart dran. Maach dach de Mikro en Zentimeter no vir. Dass du dee schmuele Grad do net hikriss, dran ze schwätzen, dass een dech gutt héiert, awer och net iwwersteiert. Ech wëll lo an Dalaran. Schön. Hallo? Oh Gott, wat Hm. Hm? Warum zum No? Mhm. Weiteren hoch über den Wand, der im Süden findet. Ihr werdet erneut die zuständige Person finden müssen und die Steuerung, welche diese bei sich trägt, an euch nehmen. Ich bin mir sicher, dass jeder Fokus über dass jeder Fokus über eine eigene verfügt. Also. Mee do ass Fokus. Wat hien dann ey? Sag mol, kënne mär Samsdes och mëttes? Jo, he? Äh, wat kënne mir mëttes? Op Bauschelt. Ah. Ass besser wéint dem Lisa am Alko mam Nia. Jo. Tja. Wow. Oh nee, Mann! Ah, ich kotz gleich, ey. Was da mat der behënnerter Quest? Du schaffst schon. Ich schätze, ihr, ihr werdet äh, sie finden, werdet eine zuständige Person finden müssen, um die Steuerung, welche bei sich trägt, an euch nehmen. Ich bin mir sicher, dass jeder Fokus über eine eigene verfügt. I don't get it. Wouer dat do? Wat sees du? Dat ass dach net wouer! Muss ech lo wierklech no, oh, muss ech lo wierklech déi Quest hei googelen? Dat ass dach esou domm. Geet mir dat schon op de Sack. Hm? Hei. Oh. Oh nee. Die, der Questmarker ass falsch. De Questmarker ass falsch. Dat ass dat allermannst. Seet do, wou ass dee Bam da lo hin? So, Quest do versteet ech och net. Borg der Wanderer. Also verschidde Saachen, ne? Bittet die Thrants euch etwas von ihrer Rinde abzugeben und verfüttert diese anschließend. Wie si dat? Oh, dat ass dat dach. Hey. Oh komm, soll de Geld. Weg damit. Geet net, Tina? Dach, bësse besser. Ech muss nach zwee Matcher gewannen, da ginn ech erëm nei gerankt. Da wäert ech erëm Bronze gerankt ginn. Ech gesinn et Mengs de? kommen. Ja, ech gesinn et kommen. Bei wee wëlls de dann d'Saache vun Zalando lo liwwere loossen? Bei däin Aarbechtskolleg? Ah jo. Ass komesch, meng Ranking Matches, ech gewannen se ëmmer just wann ech Mercy spillen. Spill dat weider. Mhm. Maan ech och. Muss ech elo nach hei maachen. So. Beobachtung am Azurdrachenschrein gemacht. Fokus erfahren und dann Ach, nach mee wat Osten huet de gehen fir und en Drachenschrein Aim? von. Ja, okay, Tina. Wat huet d'Seb fir en Aim? Lo mol am Eescht, sinn däin Nee. Also. Ah, okay, do muss ech hin. Ah, gutt. Ech muss wiesselen, do gëtt näischt. Bass du fäerdeg mat op den Dësch klappen? So, meine Damen und Herren. Wisou ëmmer ech? Ech man den Discord elo mol méi lues. Pardon. Giereg mat Level 74? Hallo. Okay. Ach so. Wierklech. Ech kommen haut awer net méi an Dalaran. Ja. Ui. Ja. Du hast nach. Ah. Was hast du gemacht, Tina? Was fährst du? Immer de Knéi gestouss. Aua. Au. Soll mer fir 8 Auer erofgoen? Jo, kann mer man. Kuck mer eng Jeffrey Dahmer. Wann s de wëlls. Ass och do keen eppes géint dat Widowmaker, gell? Ass jo. Maan ech lo nach een. Ech maan och elo de Stream aus. Ech hu och net wierklech eppes gepost oder sou. Has kee Bock haut? Jo, ech goen einfach online, ass gutt. Wollt mer awer.